Personalmente llega este día el secretario del Departamento de Ciencia y Tecnología o DOST, Fortunato de la Peña, para encabezar con la inauguración del Zamboanga Peninsula Food Innovation Center. El Food Innovation Center ya construido en Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology como parte del National Program del DOST. Adentro del Innovation Center pueden encontrar cuantas clases de equipo como el water retort, freeze dryer y vacuum fryer. Este mga food processing equipment el produce con mga food products. This is really a breakthrough. Although this is not the first, I think we have a total of nine now food innovation centers all over the country. But still, we think that it's a very good contribution to the sectors that I have identified. So we thank, of course, our partners, Zamboanga State College of Marine Science and Technology. Diferente clase de processed food el puede producir usando mga equipo. Durante el press conference, junto con el miembros del prensa, el DOST introducí con cuantos mga producto. Este ta incluye el dried okra, amargoso, talong, calabaza y carrots. Na records del DOST, tali na más o menos 1,000 nuevo producto, el ya puede producir na nueve mga innovation centers na entero país. They were very supportive of the idea because while we are putting in funding for the equipment, they are putting in much more funding for the equipment and other facilities and the manpower as well. Ta suhiri el DOST con el oficiales de la escuela y encargado na Food Innovation Center para usar con este mga equipo y producir otro nuevo mga producto usando mga gulay y frutas puede encontrar na península. El Food Innovation Center el beneficia mayoría mga estudiante del región. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.